Kiumia kimwe tu thutha wa mbutu ya ugitiri, atongoria hamwe na muingi wa kaunti ya Mombatha gutabania mucemanio wa gwetha thayu mwena ucio, kuria gukoretwo na ngero cia ikundi cia ekinaĩ kuhithukira na kuraga aikari kiundutho. Riu kieha kigumiire aikari ya family nya mwena ucio thutha wa endwa ao kuragwo ni ekinaĩ. Kuringana na aikari, ekinaĩ acio marahithukĩire nduka ya M-Pesa marĩ na itanya rĩa kũiya, no marahingĩrĩrio thĩinĩ nĩ aikari, na hau maranjĩrĩria kũrathũkia rithathi kiundutho na kũraga anacio na kuguraria angĩ atatũ ũru na gũcoka gwĩthara. Ndio nasikia chwararara marisasi sikilia juu. Wanasema ingieni ndani. Ai, nikijaribu kuangalia huku ni mwanaume amesimama anajaribu kumimina tu. Kuna mmoja alikuwa amevaa mask kwa sura, lakini kuna wao mwingine alikuwa amevaa tu navy blue mrefu, ni mnono na kitumbu. Sasa wakatoka, walipotoka ngwe wale watu walikuwa wameingia tayari hapa dukani. Sasa wakawa wanatafuta utetezi kumtetea mwenye duka hapa mwenye M-Pesa. Ni ngero iria ihahurite aikari ya kaunti ya Mombatha makiria hindi ino ya mambura ma thigũkũ, nao maabitha borithi makiranĩra nĩ marethana na ekinaĩ acio. Sasa ile tunatoka wakaona ya kwamba wanasidiwa, ndio wakaanza kufiatua risasi, na wale ambao walijeruhiwa na hata wale ambao wamefariki ni wale walitoka kuja kusaidia. Wakawa na wasiwasi, je, familia zetu ambao ni ndugu zetu wataishi vipi huko Kisauni, Bamburi, Mshomoroni? Hii ni wasiwasi. Tungeomba serikali yetu iweze kutusaidia hata na ulinzi wa patrol kwa maofisa wa polisi. During the scuffle, we managed to collect some of personal effects that must have been belonging to these attackers. So we shall have to use those personal effects. Na kuona ekinaĩ aya marahuthira kibikibi gutabania wikinaĩ uyu, maabitha borithi kaunti-inĩ ĩyo nĩ marũgamĩtie ũkui wa nduthi kuma thaa 2 cia ũtukũ, rĩrĩ marethana na ekinaĩ acio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.